Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Iha loron 18 fulan ne'e, Moisés dos Santos Araújo nu'udar abitante aldeia Lemokare, suku Manleuana, hetan bebé feto ne'ebé soe hela iha mota ninin. Maibé hafoin família ne'e lori bebé ba halo tratamentu iha Sentru Saúde Comoro, iha loron 20 fulan ne'e, membru polísia ida mai foti ho obrigatóriu hodi lori ba uma mahon. Tuir Rosana Carvalho nu'udar inan hakiak, loloos membru polísia ne'ebé mai foti bebé tenke hatudu karta koñesimentu ruma husi tribunál, no mós halo akordu ruma ho ema ne'ebé hetan bebé ne'e. Ha'u hanesan buat ida atu dezmaia, tanba hanoin la hetan tiha ona. Ne'ebé ha'u la'o mós hanesan esforsa an. Depois ha'u la han. Ha'u triste tanba ha'u-nia oan sei la hetan ha'u-nia sorin. Ne'ebé nia sumasu ne'e, ha'u toba ho nia sumasu. Ha'u toba ha'u-nia bebé oan sira-ne'e, ha'u toba haketak. Ha'u hakfodak mai ha'u la toba. Tuka até ta ha'u dehan ona, ha'u dehan ne'e. Kasian. Nia la iha tan sorin ne'e, nia la'ós ha'u banau. Nia soe ha'u hili. Tanba sira mai ita-boot mai foti de'it. Foti mai sein rekoñese, surat rohan ida mós la iha. Surat rohan ida mós la iha, para ha'u asina, para ó fó mai ha'u, ha'u fó ba ó. Ha'u-nia asinatura mak ne'e. Ita-boot sei fó loron ne'ebé mak atu mai foti, ha'u mai foti fali-fali, iha surat ida para ha'u entrega ba para agora ha'u fila, ha'u lori ha'u-nia oan fila fali. Ne'e para ha'u kon husu fila fali, heter para sira sei tun fila fali mai, foti sai hai mahon, para ha'u entrega surat, sira ha'u foti sai, sira mós sei foka para seluruh ho, de hatene. Ya, hatete ne'e, nia dehan be. Nia hakilar de'it hanesan ne'e. Ha'u direitu foti, foti. Ne'ebé dehan la mana labele ka. Ne'e labele, ita-boot foti mak ne'e. Maibé ita-boot hakarak foti mak ne'e. Ne'e la'ós ami soe ami hili. Ne'ebé ami foti ona, ita-boot tenke ser ba be. Ba fulan ida de'it. La to'o fulan, inan atu ka hetan ka la hetan tanba ami la hatene. Ne'ebé ita-boot tenke ser lori fila fali labarik mai entrega ba ha'u. Relasiona ho informasaun ne'ebé hato'o husi Rosana Carvalho, GMN tenta konfirma ho portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo iha Kuartél Jerál PNTL, maibé portavós ne'e hala'o hela atividade iha Suai. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN.